Yooko xb'eresinkil jun li k'anjel arin sa' li k'aleb'aal Papa'. B'antiox eere ex qakomon aj Q'eqchi'. Jun li nimla k'anjel yooko xb'eresinkil cho'q re xtenamit laj Q'eqchi', li qalooy, yo xwotzb'al qik'in pe'yaal li na'leb' a'in. Jun li na'leb' maare muqmu cho'q qe. Xexqak'e chaq sa' ajl. Xk'eeman leeloq'al pe'yaal, jo'kan naq wanko chi tz'aqonk eerik'in. B'antiox eere laa'ex li laj k'utunel li yo chi jolomink re li tzoleb'aal a'in. Jo' naqab'antioxi ajwi' re li eb' laj k'utunel pe'yaal xe'xk'e ajwi' chi tz'aqonk li tzolom. B'antiox eere komon, k'a'ut naq naqab'aanu chi jo'ka'in? Jun li wotzok na'leb'. Jun xk'utb'al chiruheb' li li qalal qak'ajol li xe'xkanab' chaq, xe'xwotz chaq qe li qana' qayuwa' pe'yaal. A'in jun li k'anjel yo xb'eresinkil xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' chi saasa sa' qach'ool. Yooko b'i' chi wotzok eerik'in jun wotzok na'leb'. Us komon b'antiox eere li wankex sa'in sa' li k'aleb'aalin papa' naqab'antioxi jwal cheru xb'een naq leex laj k'utunel naq nekek'e li qahoonal sa' xk'ab'a' naq neketaw ajwi' ru naq li na'leb' reheb' li qamama' li qixa'an wan ajwi' xyaalal cham ajwi' li xyaalal b'antiox eere rik'in li hoonal li nekek'e qe. Jo'kan ajwi' leex li tzolomex b'antiox eere naq wankex sa'in yaal naq mare ink'a' tqataw xiikil li na'leb' jun mitzilaq tqataw xb'aan naq li xtzolb'al rix li na'leb' a'in naq k'am ajwi' hoonal wankeb' qakomon nake'xnumsi li kutan q'oqyink chihab' yookeb' chi xtzolb'al junelik li na'leb'. Ab'anan a'aneb' neke'xk'e li xhoonal jo'kan ajwi' laa'o b'antiox eere naq nekeyal eeq'e laa'ex li tzolom b'antiox ajwi' rix laj k'utunel jo'kan ajwi' li komon li qalo'y li qawa' Carlos li najyal ajwi' xq'e naq kawres rib' chirix li qayehom qab'aanuhom b'antiox re a'an b'antiox ajwi' eere leex li komon li yookex chi ilok qe xb'aan naq neqanaw naq naab'al li li komon ajwi' yookex chi ilok qe sa' li mu esilal b'antiox eere laa'ex ak wan junaq li na'leb' qataw ak wan kuyaq qataw ut kama'an yooqo tz'ilb'al rix yooqo ajwi' tzolb'al ajwi' li na'leb'. Jo'kan ninye naq ninb'antioxin jwal cheru leex li komonex li wankex sa'in, laj k'utunel, li tzolom, ut jo'kan ajwi' li komon li yookeb' chaq chi ilok qe. B'antiox eere chejunilex, jo'kan naq ninye re b'antiox ajwi' re qawa' Mario arin yoo chapb'al li esilal a'in re naq twulaq ajwi' sa' li na'ajej b'arwi' neke'raj ajwi' xnawb'al li na'leb' chirix li qaatinob'aal, chirix li qayehom qab'aanuhem. Jo'wi' yooqo xnumsinkil ajwi' li esilal naq naq eb' li qakomon ajwi' tootzoloq b'ayaq sa' komonil. Qakanab' xna'aj qawa' Carlos li nak'anjelak aran sa' li nimla tzoleb'aal aran Chisec. Jo'kan naq eerik'in qawa' Carlos. B'antiox, jo' Luis. B'antiox eere ajwi' laa'ex neke'xjarub'ex neke'xk'anjelak sa' li xmolamil li Qaatinob'aal Q'eqchi'. Xeek'e li qatz'aqonik. Laa'in nink'anjelak aran link'ab'a' Carlos Oxom. Nink'anjelak sa' li sa' kaxlan neke'xye Escuela Normal Bilingüe Intercultural aran Chisec rik'ineb' li saaj al li yookeb' xkawresinkil cho'q aj k'utunel ut jo' ajwi' li wankeb' ajwi' yookeb' xtzolb'al li kawresinkil re bachillerato. Jo'kan naq aran wanko ut wanko arin xtz'aqonk anaqwan b'antiox eere leech aj k'utunel wankex arin, laj jolominel re li tzoleb'aal wankex arin, xek'e li qahoonal ajwi' re tootz'aqonq ut b'antiox re li molam naq xoxb'oq ajwi' chaq chi tz'aqonk re xwotz'al li qanab'ayaq li qana'leb' li k'a'ru naqanaw chirix li ajleb'aal kutan reheb' li qaxe' qatoon. Jo'kan naq taqatikib' sa' li ch'oxil choq' eere laa'ex nekexk'anjelak sa' li xmolamil li qaatinob'aal Q'eqchi'. Laa'ex ajwi' laj k'utunel li wankex sa' li tzoleb'aal a'in. Oelin a'an ninnaw ru xb'aan naq wotz xootzolok sa' li Universidad Cochen. Qawa' Luis ajwi' arin xqataw qib' chi anaqwan. Jo'kan naq sa' ch'oxil choq' eere ajwi' laa'ex li tzolom sa' nisaw inch'ool cherilb'al. Sa' li hoonal a'in tqawotz b'ayaq li qana'leb' ut qib' sa' universidad. Jo'kan a'an tinye eere, jo'kan tana naq wan qanaw b'ayaq aj qatzol b'ayaq chirix a'an. Sa' li wi teek'e reetal wanko sa' li oxib' toj aran wan reetalil a'an li yooko chi anaqwan a'an li kutan anaqwan sa' li ajleb'aal kutan reheb' li qaxe' qatoon laj Maya toj nach'a'ajko'k chiqu. Ch'olch'o chiqu chan ru roksinkil. Jo'kan naq li kutan anaqwan a'an li oxib' toj. Jo' yookin xyeeb'al, wiib' li kutan too'aatinaq wi'. Wiib' li hoonal too'aatinaq wi', li waqxaqib' b'atz' ut li wayeb'. Jo' kixinye eere naq too'aatinaq chi Aran wan K'aru li waqxaqib' b'atz'? Qatikib'aq rilb'al. Li waqxaqib' b'atz' A'an li xk'al ru li kutan a'an. Wan li li wan naq jo' yookin xyeeb'al eere, a'an a'an xtiklajik li ajleb'aal kutan ch'ol q'ij, wan li kutan wan chi sa' 260 días. A'an xtiklajik a'an li waqxaqib' b'atz'. Jo'kan naq naru tqataw ru jo' jun ak' chihab' cho'q re li ajleb'aal kutan a'an. Ut a kutan a'an yookin xyeeb'al eere ak xnume' chaq sa' o'laju xb'e li po a'in xnume' chaq a'an, aran xjultikaman, aran xninq'ehiman. Wankeb' naab'al li molam, wankeb' naab'al li komonil xe'xk'e li mayejak sa' li kutan a'an. Xb'aan naq a'an jun kutan, jun ninq'e cho'q qe laa'o jo' tenamit Maya. Sa' li waqxaqib' b'atz' neke'b'aanuman naab'al li k'anjel. Wi teek'e reetal aran, qayehaq maare li mayejak, jo' yookin xyeeb'al eere, na'uxman li mayejak yalaq ta b'ar, na'uxman xjultikankil. Li waqxaqib' b'atz' aran wan li mayejak. Ut sa' li waqxaqib' b'atz' ajwi' neke'xk'ul rib'eb' laj k'atol utz'u'uj, laj k'atol mayej. Neke'xye sa' kaxlan aatin sacerdote maya chankeb' re. Sa' li waqxaqib' b'atz' neke'xk'ul rib'eb' a'an jun ninq'e cho'q reheb' laj k'atol mayej. A'an jun xnimal ninq'e cho'q reheb' laj k'atol mayej xb'aan naq sa' kutan a'an neke'xk'ul li xk'anjeleb'. Aran neke'xk'ul li li xuq'eb', neke'xye sa' kaxlan aatin vara chankeb' re. A'an a'an neke'xb'aanu neke'xk'ul sa' hoonal a'an. Neke'xk'ul ajwi' li ru li tz'inte'. Jo' k'ihal ru li tz'inte' neke'xk'ul, a'an 260. Chi kok' ruutz'in te' li neke'xk'ul sa' hoonal a'an, a'an li nak'anjelak reheb'. Ink'a' mare wank eere laa'ex nekerileb' laj k'atol mayej, laj k'atol utz'u'uj. Wank jun li ch'ina yutyu sa' ch'ina kaqi sut xb'aaneb'. Neke'xnumsi chi xb'een li mayej, a'an ru li tz'inte'. A'an li neke'xk'ul sa' li hoonal a'an. Neke'q'axtesiik reheb'. A'an neke'xk'ul sa' li hoonal a'an, jo'kan naq a'an jun xnimal ninq'e cho'q reheb' laj k'atol mayej. Xb'aan naq a'an xhoonalil naq ke'xk'ul rib'eb', neke'xk'ul lix k'anjeleb' chiru li loq'laj tzuul taq'a, re naq wankeb' chik xhoonaleb' re naq a'aneb' jun chik aj k'atol mayej. Jo'kan naq li neke'xkawresi rib'eb' jo' xinye eere, cho'q aj k'atol mayej sa' li kutan a'an neke'xk'ul rib'eb' jo' aj k'atol utz'u'uj. Jo'kan ajwi', naru ajwi' xb'aanunkil li sumlaak sa' li qana'leb' laa'o jo' aj q'eqchi'. Sa' li qatenamit sa' xna'leb' laj Maya. A'an jun hoonal re li sumlaak ajwi'. K'a'ut? Xb'aan naq a'an xk'ojob'ankil li kutan. A'an xk'ojlajik jun li chihab', ak' chihab'. A'an jun xk'ojlajik. Jo'kan naq a'an li b'atz'. A'an li natikib'an li kutan. A'an nab'ak'ok re li ajleb'aal kutan. A'an nab'ak'ok li kutan. Jo'kan naq a'an jun hoonal naq us ajwi' sa' li aran na'uxman li sumlaak sa' xna'leb' li tenamit Maya. A'an li kutan a'an. Ak xinye eere naq li waqxaqib' b'atz' a'an xtiklajik xtiklajik li ajleb'aal maya ch'olq'ij nayeeman re, li ajleb'aal kutan ch'olq'ij. A'an xtiklajik. Li ajleb'aal kutan ch'olq'ij wan oxlaju po re chi junmay kutan. Oxlaju po chi junmay kutan wan re. A'an xk'a'ut, jo' xinye re, a'an li xtiklajik li waqxaqib' b'atz'. Li ajleb'aal kutan a'in ch'olq'ij nanawman ru malaj neke'xye ajwi' calendario sagrado chankeb' re. K'a'ut naq sagrado? Xb'aan naq naxchap rib' rik'in li qayu'am laa'o. Ak xinye re oxlaju po chi junmay kutan. Juntaq'eet naxtaw rib' li oxlaj li b'eleeb' po jo' reheb' laj laj kaxlan winq li naqab'eres anaqwan li calendario gregoriano yeeman re. A'an xhoonal naq laa'o nokoosiyan chaq rik'in li na'b'ej. A'an li li jo'kan naq calendario sagrado. Xb'aan naq naxchap rib' rik'in li qayu'am. Xb'aan naq laa'o 260 días nokowank chaq rik'in li na'b'ej naq nokok'ulun xb'een li ruuchich'och'. Jo'kan naq a'an nayeeman re calendario sagrado. Ut jo'kan naq li ajlab'aal kutan a'in arin na'ilman k'a'ru xpohol xchahimal li junjunq naq nayo'la. Sa' li ajlab'aal kutan a'in na'ilman. Qayeeq anaqwan wanko oxib' toj. Chixjunileb' li k'uula'al xe'yo'la sa' li kutan a'in oxib' toj. A'an xpohol xchahimaleb'. A'an xpohol xchahimaleb'. A'an naqaye neke'xye ajwi' nawal chinke're. K'a'ru li nawal? A'an jun li qametz'ew wan sa' li qatib'el li noko'ilman ta ru. Jo'kan naq neke'xye li qana' qayuwa', Neke'naw laa'o laj q'eqchi' jo'kan naqanaw. Q'un ru xkik'el, kaw ru xkik'el, chankeb'. Jwal q'un ru xkik'el jo'an naq jwal nayajer, jo'an neke'xye li qana' qayuwa'. Kaw ru xkik'el jo'an naq ink'a' jwal nayajer. A' yaal naxye xmetz'ew li kutan nokoyo'la wi'. Qayehaq anaqwan oxib' toj, oxib' q'un ru li kutan a'an. Naraj xyeeb'al li kok'al xe'yo'la anaqwan q'uneb' b'ihaj xkik'el, q'un moko kaw ta rib'eb', xb'aan naq q'un toj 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 li oxib'. Xb'aan naq li xmetz'ew li kutan nawulak oxlaju, jo' naqilon, wan arin nink'ut cheru arin wan oxlaju nawulak xmetz'ew li kutan. Jo'kan naq a'an, jo' naq jo'an naqaye re, calendario sagrado, xb'aan naq naxtaw rib' rik'in li qayu'am, a'an li kutan naq nokowan chaq rik'in li na'b'ej yuwa'b'ej, xb'aan naq te'kuymanq rik'in li na'b'ej. Chiru oxlaju po chi junmay kutan. Jo'kan naq a'an nayeeman re calendario sagrado. Lunar, jo' xinye re, xb'aan naq a'an li qapool qachaymal b'ar wi' naq nokoyo'la. Ut jo' ajwi' neke' re xb'aanunkil li mayejak, ritual, qayehaq k'aru k'aru junaq aamayej taawaj. Qayehaq anaqwan jo' xinye re, kawoq. Taawaj k'eeb'al naq aamayej sa' kutan a'in, taanaw k'aru xyaalalil. Li li mayej nak'eeman chaq junjunq chi kutan wan xyaalalil, ak re re. Qaye jo' jo' reheb' laj k'ay, jo' a'an jo' sa' li b'e neke'xk'e. Re naq chi jo'kan, xb'aan naq a'an junes b'eek neke'xb'aan laj k'ay, neke'nume'k chi xyeechi'inkil li xk'ayeb', neke'k'ayin ut neke'xk'e xmayejeb' sa' li b'e, sa' li e. Jo'kan yook xyeeb'al re, jo'kan naq nayeeman re calendario ritual malaj ceremonial. Xb'aan naq chi sa' li kutan sa' li a' yaal naxye k'aru kutankil taaqaj, sa' li calendario ch'olq'ij aran tqil k'aru kutankil tqak'e wi' li qamayej. A' yaal k'aru tqaj, maare re laj re li qak'ay, mare qab'eenik, malaj sa toowanq wulaj kab'ej, mare qakawilal, ak re re li li kutan junjunq. Jo'kan naq a'an yook xye re, jo'kan naq nayeeman ritual malaj ceremonial. Natam, wan ajwi' neke'xye re calendario Tzolkin, wan neke'xye ch'olq'ij malaj ch'olq'e. Jalan jalan li xk'ab'a', a' yaal k'a' ru xk'ab'a' teeraj xyeeb'al laa'ex, a'an ajwi' li ajleb'aal kutan a'an. Arin wan li ajleb'aal kutan. A'in li yooko xyeeb'al. Arin wan li waxaqib' b'atz'. A'an xtiklajik, a'an xinye re. A'an xtiklajik li ajlal kutan. A'an li yooko ri arin xink'e ch'ina b'onol arin. Aran wan li junmay kutan. Li chanchan ta wi' naq wan li li calendario gregoriano. B'ar wan li xb'een kutan sa' li calendario gregoriano? Ha? Li xb'een kutan? Lunes. Domingo naraqe'. Lunes a'an li xb'een kutan re li calendario gregoriano, domingo a'an li xraqik. Ut a'in li xb'een kutan a'an li b'atz'. A'an xb'een li kutan. Nokoxraqe' sa' li tz'i' li wank aran sa' xraqik, li wank toj sa' xuk. Aran nokoxraqe' sa' li tz'i'. A'an li xb'een kutan. Jo'kan naq jo'kan naq li xtiklajik li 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 ajleb'aal kutan tento natawman li waxaqib' b'atz'. Waxaqib' b'atz'. Wi teek'e reetal, wi too'ok roksinkil li ajleb'aal kutan a'in, moko ch'a'aj ta. Xb'aan naq tento too'ok rajlankil jun toj oxlaju. B'ar wanko anaqwan? Anaqwan oxib' kawoq. Arin wanko. Arin wan. Anaqwan li kutan a'in oxib' kawoq. Wulaj, arin wanko. Kaahib' aj puub'. Kab'ej wanko oob' imox. Oxej wanko waqib' iq' ut jo'kan yooqo chi xik. Jo'kan yooqo chi xik. Nawulak li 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 oxlaju natiklaak sa' li jun. Nawulak oxlaju natiklaak sa' li jun wi teek'e reetal. Jo'kan na'uxman. Jo'kan na'uxman roksinkil li ajlab'aal kutan a'in li li ch'olq'ij. Ut k'aru kutan b'ar wan xraqik li chihab' Sa' li ajleb'aal kutan a'in, a'an li wuqub' tz'i' wan arin. A'an xraqik li chihab'. Xraqe'. A'an xraqik li ak' chihab', jo' yookil xyeeb'al eere, a'an li waqxaqib' b'atz'. Jo'kan nab'eresiman li ajleb'aal kutan a'in li calendario ch'olq'ij. Ut jo' yookil xyeeb'al eere, moko ch'a'aj ta roksinkil. Moko ch'a'aj ta. Wi tqati roksinkil, yooqo roksinkil. Jo' yal ka'ajwi' taqa tab'eresi k'a'ru kutankil wanko anaqwan, jo' yookil xyeeb'al eere, jo'kan yooqo roksinkil. K'e moko naq eepatz'om. Wan naq chi a'an taqajal ru li qa li qaatin to'ok chirix li li wayeb'. Us, b'antiox re aapatz'om. Jo' yookin xyeeb'al eere, wiib' li ajleb'aal kutan yooko chi aatinak. Anaqwan yooko chi aatinak calendario ch'olq'ij. Ajleb'aal kutan ch'olq'ij. Anaqwan ok qe chirix li calendario hab'. A'an li yookat xyeeb'al laa'at rik'in laapatz'om naq 360 65 días. 360 más 5 wayeb'. Jalan chik a'an. Jalan chik a'an. Us b'antiox. Jo' yoo xyeeb'al laj k'utunel arin. Jo' yookin xyeeb'al re, wi taaqil arin, ajlaamaq jarub' wan arin, jun, wiib', oxib', kaahib', oob', waqib', wuqub', waqxaqib', b'eleeb', lajeeb', junlaju, kab'laju, oxlaju. A'in li xinye re, oxlaju po chankin eere. Oxlaju po chi junmay kutan. Kajlaaq wan arin. Jun, wiib', oxib', kaahib', oob', waqib', wuqub', waqxaqib', b'eleeb', lajeeb', junlaju, kab'laju, oxlaju, kaalaju, o'laju, waqlaju, wuqlaju, waqxaqlaju, b'eleelaju, junmay. A'an li xinye eere, oxlaju po chi junmay kutan ru li ajleb'aal kutan a'in, calendario ch'olq'ij. Jo'kan naq naxk'e 260 días. A'an jun ajleb'aal kutan chinkin eere. A'an jun ajleb'aal, jun calendario sagrado malaj calendario ch'olq'ij naqaye re. Ut chi sa' a'an wan li waqxaqib' b'atz'. Jo' yo xye re, a'an li li xraqik, a'an li wuqub' tz'i' ut li xtiklajik ajleb'aal kutan a'in, li ak' chihab' cho'q re li ajleb'aal kutan a'in, a'an li waqxaqib' b'atz'. Ink'a' ninnaw ma xinch'olob' b'eq. Natiklaak wi' chik. Aran wi' naxtikib'. Aran kutan. Kutan. A'an li nawal. Li xpohil on li k'ut cheru junpaat chik on. Sa' li calendario a'an naxchap chik rib' rik'in li calendario A'in li xpohil, yab'an sa' li ajleb'aal kutan a'in moko wan ta reetalil, maak'a' li glifo naqaye re. Li po maak'a' ajwi' xk'ab'a', yal ka'ajwi' naq yookin xyeeb'al eere, ka'ajwi' naq jo'kin na'oksiman. Ak nanawman, yal chanchan ta wi' taak'oxla naq wan oxlaju po arin, ut yal taak'a'uxla naq wan oxlaju po. Jun may kutan le'in. Yal maak'a' reetalil li qaxe'qatoon ink'a' ke'xk'uub' chaq re ak re ajwi', ka'ajwi' li reetalil li po re li calendario hab' li qil anaqwan a'an wan li reetalil. Jo' nink'ut cheru ajwi' a'an jun k'a'an li wan reetalil. Ab'an ak reetalil li po we' moko wan ta re li ajleb'aal kutan a'in, calendario calendario ch'olq'ij. Maak'a' xpohil jo' we', ka'ajwi' naq taanaw naq wan oxlaju. Oxlaju nab'eresiman. Okay. Waqxaqib'. Ah, awe'i wiib'. Qayehaq naq awe'i wiib' naxye arin. Wiib'. Ut arin entonces wi teek'e reetal, arin naq nakume' waqxaqib' b'atz', nachal li li wiib' b'atz', nachal li b'eleeb' b'atz', nachal li oxib' b'atz', nachal lajeeb' b'atz', nachal kaahib' b'atz' wi teek'e reetal. Nachal junlaju b'atz', nachal lajeeb' b'atz', nachal li kab'laju b'atz', nachal li waqib' b'atz', nachal li oxlaju, li wiib' ut li jun b'atz'. Xek'e reetal arin nab'eresiman chixjunileb' li jun toj oxlaju b'atz'. He, le' naxiki. A'b'an tento naq chi junjunq chi kutan nat'ane' toj chik nanume' li oxlaju. Toj tento nanume' li oxlaju, jo'kan arin wi teek'e reetal, tento nanume' li oxlaju rini, yab'an li rajlankil sa' jo'we' wan. Sa' arin wan. Yab'an wi tqil chi us jo' yookeb' xyeeb'al eere, arin wan li oxlaju, arin wan li jun, arin wan li wiib', arin wan li oxib', wan li kaahib', wan li oob'. Ab'an jo' xinye eere, yab'an moko tustu ta ru, xb'aan naq li xtusulal arin naxik'e. Tento naq, jo' xinye eere, toj tento naq nawulak oxlaju li junjunq chi kutan. Arin nawulak oxlaju we', nawulak oxlaju a'in, nawulak oxlaju, ut jo'kan li junjunq chi kutan. Toj tento nawulak oxlaju. Ab'an li rajlankil li xtusulal arin wan. Arin wan. Kayna ma wan chi junaq li patz'om? Junes aran naraqe'. Ink'a' naxjal ta rib'. He, a'an a'an najala. A'an najala. He, awe' junes rik'in li wuqub' tz'i' naraqe'. Li ajlal kutan junes aran. Li waqxaqib' b'atz' junes a'an natikla wi'. Hehe, tixtiklajik a'an li waqxaqib' b'atz'. Jo'kan naq naqataw ru jo' ak' chihab'. Wan chi junaq eepatz'om? Sahil ch'oolejil cho'q eere komon jarub' yookex chi ilok qe sa' li k'anjel a'in yooko xb'eresinkil. Arin wanko sa' li k'aleb'aal Papa' re San Juan Chamelco. B'antiox eere jarub' yookex chi okenk rilb'al li k'anjel a'in yooko b'i' chi aatinak chirix li waqxaqib' b'atz'. B'antiox li qalo yo ajwi' xkotz'b'al qik'in. A'in jun li k'anjel yo xb'eresinkil xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. B'antiox reheb' li qas qiitz'in yookeb' chi okenk chaq, yookeb' ajwi' chaq rilb'al li qak'anjel, pe'yaal aajel ru xk'eeb'al chi nawe'k ajwi'. A'in li li na'leb' pe'yaal xe'xkanab' chaq qe li qana' qayuwa', aajel ru xkotz'b'al eerik'in xb'aan naq yooko ajwi' xk'utb'al chiruheb' li li saaj saaj poyanam pe'yaal saaj saaj al saaj xqa'al wankeb' arin sa' li Sa' li nimla tzoleb'aal, sa' li tzoleb'aal a'in re Papa', pe'yaal, b'antiox b'i eere laa'ex aj k'utunel yookex ajwi' xk'eeb'al eech'ool chi tz'aqonk, pe'yaal, b'antiox ajwi' eere laa'ex tzolom yookex ajwi' xk'eeb'al eech'ool chi chi okenk, chi patz'ok ajwi', pe'yaal, xb'aan naq aajel ajwi' ru, wi laa'ex ajwi' wank lee patz'om, aajel ru xk'eeb'al li patz'om, pe'yaal, xb'aan naq tento sa' qab'een xtzolb'al. Maare eerab'ihom chaq nake'xye chaq qe li qana' qayuwa' b'eyaal nake'xseeraq'i chaq qe, ab'an maare ink'a' nake'xch'olob' chiqu jo' yo xch'olob'ankil li qalooy anaqwan. Naqab'anyoxi b'i' re yo xch'olob'ankil chiqu chan tz'aqal ru b'eyaal xb'aan naq aajel ru le xte'xpatz'o ajwi' b'eyaal. A'in jun li k'anjel yo xb'eresinkil xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' b'anyox eere xqakomon yookex chi qilb'al wanko aran sa' li qapágina b'eyaal re Facebook, jo' nayeeman re b'eyal Comunidad Lingüística Q'eqchi' guion ALMG. Aran mi wanko aran wanko k'aru li esil teeraj xnawb'al b'eyal yooko chi aatinak chirix li waqxaqib' b'atz'. Wi wan lee patz'om xhoonalil xk'eeb'al anaqwan. B'antioxeb' b'i' re li yookeb' chi jolomink re li tzoleb'aal a'in, xe'xk'e ajwi' li xe'xk'e li qokik arin, pe'yaal yooko chi tz'aqonk, k'a'ut naq yooko xb'aanunkil a'in? Xb'aan naq xoochal xkotzb'al li na'leb' eerik'in, aajel ru xb'aanunkil ut xb'eresinkil pe'yaal, xb'aan naq eb' li naqak'e reetal eb' li saaj poyanam, wan naq maak'a' qanawom chirix li k'a'ru yookeb' xseeraq'inkil qe pe'yaal ut aajel ru xnawb'al ut xpatz'b'al. Jo'kan b'i' naq b'antioxi re li qalooy wi maak'a' li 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 patz'om, arin yooko chi wulak xraqb'al li li seeraq' a'in chirix li waqxaqib' b'atz'. B'antiox eere yookex xrilb'al qak'anjel, k'anjel yo xb'eresinkil xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Wank jun xpatz'om li laj k'utunel arin qak'e ajwi' li li qab'i ajwi' li xsumenkil li xk'e li Us. Jo' yooko xyeeb'al naq ma nak'anjelak re xb'eenik li po, li saq'e. Jo' ak xinch'olob' eere naq a'in nak'anjelak re re xb'aanunkileb' li junjunq chi k'anjel sa' li qayu'am. Qayehaq ani taaraj ak xinye eere, ab'an chirix li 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 xb'eresinkil li po chik jo' xinye eere, malaj xb'e li saq'e, chanru nab'e chanru nab'eeni li saq'e, aran chik nachal jun li ajla kutan a'an li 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 calendario solar malaj li calendario civil neke'xye ajwi' malaj a'an li hab', calendario hab'. Aran chik on a'an junpaat xtaaqil a'anon. Aran tqilon. A'in nak'anjelak jo' xinye re ka'ajwi' re rilb'al ka'ajwi' re rilb'al li qapool qachaymal naq nayo'la junaq li kach'in. Re rilb'al jo'q'e tqak'e junaq li qamayej, jo'q'e naru tqak'ara k'aru mayej taaqaj. Xb'aan naq arin neke' nink'oxla laa'ex naq nekenaw naq eb' laj k'atol mayej neke'xk'e mayejak chirix junaq yajel. K'aru kutankil chi sa' li ajleb'aal kutan neke'ril k'aru kutankil neke'xk'e junaq a' yaal naxye xmetz'ew li kutan neke'xk'e. Xb'aan naq jo' xinye re, a'an a'an li neke'xb'aanu, jo'kan naq ab'an chirix li xb'eenik li saq'e malaj li po chik, a'an li calendario solar malaj li calendario hab'. Xb'aan naq a'an naxye ajwi' re jun chihab'. A'an li junpaat chik taaqilo, junpaat too'aatinaq chirix a'an. Ka'ina ma wank junaq chik li patz'om? B'antiox eere yookex chi tz'aqonk komon, naqab'antioxi ajwi' re li yo chi jolomink re li tzoleb'aal a'in. Xk'eheb' ajwi' chi tz'aqonk li sa' tzolom pe'yaal. B'antiox eere. Arin yooko chi wulak sa' xraqb'al li xb'een li seeraq' xqak'ub' chaq cho'q eere pe'yaal. K'a'ut naq yooko xb'aanunkil a'in? K'a'ut naq xb'aanumank arin sa' li tzoleb'aal pe'yaal? Re laa'ex ajwi' teenaw chanru yo chi wulak li k'anjel, chanru yo xb'eresinkil li k'anjel xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. B'antiox eere. Sa' jun k'amok yooqo wi' chik xq'axtesinkil eere jun chik li nimla seeraq'.